wazula noSathane uphethe into zikaSathane akwazula nomthombo kodwa uphethe into zikaMthombo phelele bangcwele sizimamelele sonke mhlawumbe dala simva ingoma ehlatshelela uhlengiwe ethi ngiphuma khona eGeshuri ngifuna ubuse benkosi kodwa namhlanje icacisiwe bani nobani sezothandaza azetha ahlole angazikhathi bangcwele angazikhathi ngoba izwi lenkosi alibuyeli kuyo lingafanga umahluko lisiwa ngohlobo nje namhlanje uThixo unenjongo ngempilo kabani nobani okhona namhlanje kule ndawo cela siphakamise izandla zethu haleluya haleluya oh bless me now my Savior my God unto bless me now oh bless me now bless me now nobanga thandaza senjalo ebusuku kaThixo ngoyingcwele ebusuku